maintenant, soyons prêts à lui rendre au varais maître ces bois qu'il nous prêta pendant quelques saisons. Que d'autres, ô Seigneur, puissent le méconnaître. À vous seul appartient ce dont nous disposons. Je n'ose demander que mes fils et mes filles, libres de fuir un monde insolent et flétri, abritent leur destin sous ces mêmes charmilles, où l'œil bleu de leur mère leur jeu a souri. Car seul, vous savez, divine providence, en cette vie obscure où sont nos intérêts, j'éviterai l'orgueil et la folle imprudence de paraître, en priant, vous dicter vos décrets. Je remets en vos mains ce que j'ai, ce que j'aime, ce qu'un jour m'a donné, ce qu'un jour me prendra, le passé, l'avenir, et les miens, et moi-même, pour en faire, ô mon Dieu, selon qu'il vous plaira.